ya sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi. Kita masih berada dalam suasana haul Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Kalampayan yang ke-215. Maka dari itu kita seberataan hendaklah menentramkan jiwa kita, menentramkan batin kita, tentramkan juga jasad kita, sambil kita mendengar manakib daripada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dengan harapan kita mengharap kepada Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala tambah rahmat sagan kita seberataan, Allah ampuni dosa kita seberataan, dan Allah Ta'ala ridai kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Majelis haul yang berbahagia, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan di tengah-tengah keluarga yang saleh dan salihah, daripada pasangan suami istri yang bernama Abdullah dan Aminah. Nah, jadi kayak mama Rasulullah tahu, kuitan Rasulullah ngarannya Abdullah, mama Sidin Aminah. Nah, kayak itu juga ada tuh Kalampayan pas benar ngaran Abah Sidin Abdullah, mama Sidin Aminah. Dilahirkan pada malam Khamis 15 Safar 1122 atau 19 Maret 1710 Masehi pukul 3 dini hari di suatu kampung yang bernama Lokgabang. Nah, kubah Abah Sidin, nah di situ kuitan Sidin, dan di situ juga Sidin lahir. Menurut tulisan Al-Alimul Allamah Haji Muhammad Khatib bin Al-Alimul Allamah Pangeran Ahmad Mukti bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari menerangkan tentang riwayat singkat orang tua Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari adalah Wakana Abdullahi Banjar Hindiyatan mansya'an walugabang maskanan wa qabran wa kana najjaran wa habiban li sultan. Nah, yang artinya bahwa kuitan Sidin, kuitan daripada Datuk Kalampayan ini lain orang Banjar asli. Sidin aslinya orang Hindia. Nah, dijelaskan oleh Syekh Haji Muhammad Khatib tadi. Lalu Sidin ke Banjar, ya kakak negeri Banjar, berkelana aja bahasa kita. Limbah itu menetap di Banjar, limbah menetap di Banjar. Lalu Sidin patuh dua sultan, disayangi oleh sultan. Kenapa? Karena di Sidin ahli di dalam seni ukir kayu, dan beliau termasuk orang yang dikasihi oleh sultan pada masa ini. Nah, orang nambu olah-olahan apakah kayu? Nah, itu mau ukir-ukir Sidin. Dalam usia berita sifat-sifat Syekh Muhammad Arsyad dan keistimewaan serta kecerdasan sudah tampak dan melebihi teman sebayanya. Pena halus tapi menuha. Nah, ya ada juga orang tuha tapi mengenanak. Nah, ada juga ya, ada Sidin kada halus tapi menuha, anom tapi menuha, itu pikiran. Sehingga sultan pada waktu itu sangat perhatian terhadap beliau dan ingin membawa ke istana untuk tinggal bersama sultan dan belajar kepada guru-guru agama di keraton atau istana. Dalam usia lebih kurang 7 tahun Syekh Muhammad Arsyad dibawa ke istana atau keraton dan berpisah dengan kedua orang tua semata-mata karena ingin belajar menuntut ilmu. Begitu tinggi himmah semangat beliau di dalam belajar sehingga rela melepaskan kesenangan bersama kedua orang tua. Hal ini tentunya tidak terlepas dari upaya kedua orang tua beliau yang selalu mendoakan sejak beliau dikandung di dalam rahim ibu beliau agar anak yang sedang dikandung menjadi seorang yang alim lagi zahid. Nah, jadi kisahnya Abah Sidin waktu itu Mama Sidin betianan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, jadi waktu itu bulan Ramadan. Nah, di bulan Ramadan itu Abah Sidin bangun tengah malam di malam 10 terakhir bulan Ramadan. Nah, limbah bangun tengah malam keluar Sidin pada rumah. Nah, kisahnya tak limbah keluar pada rumah, sekalinya Sidin dibukakan oleh Allah Ta'ala kasyaf melihat ciri-ciri malam Lailatul Qadar. Mengapa? Sidin melihat seberataan pohon-pohon seakan-akan sujud ke arah kiblat. Nah, tuh kuitan Sidin limbah itu digerak Sidin umanya.
namanya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini digarap. Nah waktu itu betianan, lalu dibawa sembahyang tahajud, dan di dalam doa terakhir disertakan, ya Allah mudahan anak ulun ini menjadi orang yang soleh, menjadi orang yang wali, sampai keturunan ulun seberataan sampai hari kiamat. Maka itu jadi wirid-wirid orang soleh itu diantaranya mendoakan. Sidin kali minta sugih. Kenapa? Karena sugih limbahnya miskin. Nah apalagi? Coba kalau anak yang soleh, bisi anak nang soleh sampai kita mati, sampai cucu-cucu kita pulang jadi cucu-cucu nang soleh-solehat, kita mati dikubur nyaman. Nah Sidin penting itu. Nah kita sudah 4 bulan Ramadan ya kan, mudah-mudahan kabul hajat kita dunia akhirat. Amin. Perlu kita. Nah, selama di istana atau keraton beliau sangat disayangi oleh guru-guru beliau dan pengawal di istana. Sopan santun, ramah tamah terhadap sesama dan rajin dalam belajar adalah merupakan pakaian sehari-hari beliau. Namun bagi beliau yang selalu haus dengan ilmu, masih ingin lagi belajar memperdalam ilmu kepada guru-guru di Mekah dan Madinah, maka hal ini beliau kemukakan kepada Sultan agar berkenan mengizinkan beliau pergi ke Mekah untuk mengaji dan belajar lebih banyak. Maka dengan restu Sultan dan keikhlasan istri yang sedang hamil, melepaskan beliau pergi ke tanah suci untuk mengaji kepada ulama-ulama di Mekah dan Madinah. Bini Sidin Rahat Batianan ditinggalkan Sidin menuntut ilmu. Nah, kada artinya menuntut ilmu ditinggalkan hendak bebini. Sidin kada kasasayangan 2 ilmu, kahandakan 2 ilmu. Nah, ditinggalkan bini menuntut ilmu. Cuma Sidin kurang beisi. Sidin tinggal di keraton, seberataan dijamin oleh Sultan, nyaman Sidin. Nah, kadang tinggalkan bini itu kutup-kutupan, bini di rumah atau ada. Hadirin yang berbahagia, lebih kurang 30 tahun di Mekah dan 25 kali mengerjakan haji, 25 kali Sidin berhaji, serta 35 pan ilmu yang beliau kuasai, dan berbagai ijazah dan sanad ilmu yang diterima langsung dari guru-guru beliau. Banyak guru-guru dan ulama-ulama yang besar pada masa itu menjadi guru beliau. Nah, di antara guru Sidin, yang pertama Al-Alim Al-Allamah Syekh Athaillah di Mekah. Yang kedua Syekh Imamul Haramain Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi di Madinah. Sedangkan guru khusus beliau di bidang tasawuf adalah Sayyidil Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dan menjadilah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Khalifah Syekh Muhammad Samman Al-Madani untuk wilayah Banjar khususnya dan Kalimantan pada umumnya. Nah, dan diantara kawan-kawan Sidin yang menuntut ilmu, diantaranya adalah Syekh Abdul Somad Palembang, Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Abdul Rahman Batawi, Syekh Abdul Abbas Ahmad At-Tijani, pendiri Tarekat At-Tijani, Syekh Daud Al-Fattani, Syekh Abdul Rahman Misri, dan lain-lainnya. Selama beliau di Mekah maupun di Madinah, kegiatan beliau hanyalah belajar dan ibadah, sehingga jalanan yang beliau ketahui hanyalah jalan yang menuju ke masjid dan ke rumah guru-guru beliau saja. Nah, luar biasa. Sidin menuntut ilmu kada sempat beramian. Bahkan jalan pasar kita tahu Sidin tahunya menuju rumah guru, menuju ke masjid. Nah, itu aja Sidin tuju. Cuma ada kisah yang menarik waktu Sidin mengaji di Mekah. Sidin pas sembahyang Jumat melihat orang nang berbaju hilang, berselawar hilang, persis muhan kayak orang benua. Jadi Sidin perhatikan, orang yang Sidin perhatikan, bah tuntung sembahyang Jumat, bah berjalan 2-3 langkah hilang orangnya. Oh, jadi Sidin siapa nih? Orang benua nih kayaknya Sidin nih. Dihadangi Sidin pulang ke Jumat berikutnya. Nah, sampai Jumat berikutnya tetamu pulang, limbah tetamu diparaki Sidin, limbah tuntung berjumat ditangkap Sidin. Nah, jadi Sidin siapa pian? Nah, lalu Sidin memperkenalkan diri bahwa ngaran Sidin adalah Abdus Somad, Muhammad Abdus Somad,
yakni Datu Sanggul. Nah, jadi Datu Sanggul tuh riwayatnya dua bisi ngaran. Pertama ngaran Sidin Muhammad Abdus Samad Palembang. Ada yang madahkan Sidin orang Palembang, ada yang madahkan Sidin orang Aceh, ada juga madahkan Sidin orang Hadramaut. Nah, yang kedua ngaran Sidin itu dikenal orang Ahmad Sirajul Huda. Nah, ngaran Sidin cuma Allahu a'lam nama-nama bujur, cuma kita yakin bahwa beliau adalah orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lima bertamu, dua Datu Sanggul dibawahi oleh Datu Karampayan. Pian mampir dulu ke pediaman ulun di sini. Dibawahi, mau Sidin dibawahi berkisah-kisah. Pian mulai mana? Ujar Sidin, aku mulai Banjar. Di mana letaknya Pian Banjar? Tatakan Rantau. Bingung Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, jauhnya orang ini mulai benua, mulai Banjar, diam di sini kah atau dasar diam di Banjar? Tapi lamunnya diam di sini, di dalam hati Syekh Muhammad Arsyad nih, kalau nya diam di sini orang ini kenapa harus melihat Sidin? Enggak hari Jumat aja melihat. Nah, lalu dites oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ujar Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, bila nyampian kena bujur mulai benua, boleh ini di benua musim bergerak. Ulun lawas kada makan buah nang datang benua kita. Dites Sidin. Oh ya kah aja Sidin. Limbah itu kada mahadang Jumat berikutnya Sidin kada. Sidin berdiri mahadap longkang, lima mahadap longkang, menjuhut tangan ke longkang, sekalinya timbul durian, menjuhut pulang sekali timbul kuih. Nah aja saya mau Arsyad wali orang lain. Timbul durian dan dicek Sidin kalau pena ini sulap, ya kan? Pena sulap di Sidin. Oh sekalinya duriannya hanya berbatang, batangnya tuh hanya berbatang, butik. Lebih itu dilihat pulang buah kuininya tuh begatah. Berarti ini hanyar nih. Begitu Sidin makan durian, makan kuini, bepandar-pandaran berdua. Nah, lalu berangkatan di sana. Nah itu dan si Datu Sanggul ini dikenal oleh orang kampung Sidin. Ini cerita yang lain. Dikenal oleh orang kampung Sidin. Sidin ini adalah orang yang pengetahuan agama tapi kada bisa sungai Jumat. Lalu orang wadah-wadah dua Sidin. Artinya Sidin ini bujurlah guru. Wadah-wadah ada yang kada percaya dua Sidin. Sidin ini orang alim. Dan di zaman itu, waktu zaman itu Sidin biisian harta, si Datu Sanggul ini biisian cuma rinjing 2 panci. Kenapa? Karena di zaman itu pada waktu itu Sultan mendidik bubuhan Banua dengan agamis. Caranya kayak apa? Bilanya kada sembahyang Jumat di zaman itu dapat denda. Nah jadi ada kena orang datang kena ambil denda. Apakah dendanya? Ada tahu zaman itu. Lalu bahari itu terkenal dengan istilah labai. Nah bilanya ada orang assalamualaikum, jo orang dahulu bokatok, nah 7 orang labai itu kio. Kenapa? Karena bahari itu yang mau pintaan tuh artinya labai. Nah, coba takut nih orang pahlawan. Ya Allah, labai kalau kan. Labai ya kalau bahari nang katuju mandan itu bukan labai ngarannya. Ngaran nang tukangnya tuh labai, paman labai. Lalu sampai ini di galeri kurang belah dorong pintaan bukan labai juga. Habis harta Sidin karena setiap Jumat ada tulang ke masjid. Limbah itu didesak oleh bini abahnya, amunnya pian kada tulang ke masjid, habis kita kalau bisa lagi harta. Ayo ayo mengenang kayak itu tulak Sidin. Tulak Sidin mau kurahat itu banyu dalam. Sekalinya Datu Sanggul ini orang budu di pinggir sungai nih baca batis Sidin kada, Sidin batik bae sebagian awak. Batik baik Sidin, limbah batik baik keluar Sidin, keluar titik baju ada dari awal. Kada ada basah Sidin kada ada. Nah kewalian Sidin itu budu dalam banyu, hendak menampakkan kewalian orang nang wadah-wadah dua Sidin. Lalu Sidin berpantun, dia nang pantun seraba 4 dah. Ada kalau Allah ciptakan seraba 4, syariat tarekat hakikat makrifat, nikmat dirasa ketika khalwat, rasa nikmatnya tidak tersurat. Jadi orang bahari memuji Allah lewat pantun, orang Arab memuji Allah lewat syair. Sama aja syair itu ya pantun juga, cuma pantun bahasa Arab.
dia udah kita pantun, tetamu kita ada hubungan wow, syirik ini ya, apa nih dia bid'ah ini ya. Ini mah dah memuji Allah itu. Apa Jasidin lagi? Janganlah susah mencari bila ada di padang buluh. Janganlah susah mencari Allah karena Allah ada di dalam tubuh. Sidin, artinya jangan uyuh melihat Allah. Allah tuh nampak ada di dalam tubuh, bukan zatnya ada di dalam tubuh. Kada tanda kekuasaan Allah, tanda Allah Ta'ala ada, ya adanya kita. Berarti kitanya ada nama ulah. Siapa nama ulah? Allah. Jadi belajar tauhid lewat pantun. Pantun ini dulu gombalan. Pantun bahari kisah makrifat. Itu luar biasa. Jadi ada kisah sampai kisah pantun Sidin itu yang kisah sahabat 4 dah pernah mendengar lah, sahabat 4 lah. Sahabat 4 kita tuh menggiring kita waktu kita keluar. Nah, waktu kita keluar tuh pada parut Camariyah, Uriyah, Tubaniyah, Tambuniyah. Camar, Darah, Uri, Banyu Kameh, Tuban, Banyu Tuban, Tambun, Tambuniyah. Nah, itu Tambuni. Nah, itu adalah kawan kita ketika di dalam parut. Nah, ini istimewanya orang bahari berisi ilmu. Iya, nang bilanya ada tuh rasa takutan marah bahaya ya nang bakiau Camariyah, Uriyah, Tubaniyah, Tambuniyah. Dastur ya rijalal gaib. Jadi lalu mahadiyahi Fatihah. Jadi mahadiyahi Fatihah dua ding sana, limbah itu mahadiyahi Fatihah dua rijalul gaib. Nah, rijalul gaib itu wali nang rijalul gaib makamnya. Hantu kayak tadi hadapi orang bahari itu kayak itu. Ada saset kada membuli kangannya bertawasul dua rijalul gaib. Ada kalau di orang sembahyang hajat, assalamualaikum ya rijalul gaib, assalamualaikum ya arwahal muqaddasiyah. Nah, itu kok bukan wali itu dihadiah itu. Nah, orang bahari. Jadi kisahnya sahabat nih yang menyertai di jalan. Nah, itu keilmuan orang bahari. Kehebatan orang bahari. Nah, jadi kisahnya Limbah Sidin sembahyang. Itu sanggul deh, sembahyang Sidin di masjid. Limbah Sidin bertakbir Allahu Akbar. Lalu sekalinya orang-orang yang sekilas di situ melihat si Datu Sanggul ini, Sidin kada berpijak di lantai, tapi awak Sidin mengawang-awang. Nah, limbah tumpung sembahyang hanya orang mengakui bahwa Sidin adalah waliullah. Nah, itu kan masih banyak lagi orang memuada Sidin, artinya cuma sebagian orang nang mengakui Sidin sebagai waliullah. Nah, lalu ditakuni orang, wahai Datu Abdus Samad, pian mendapat kelebihan ini karena apa amalan pian? Oh Jasidin, aku dapat kelebihan ini bukan karena aku hebat, kada. Aku dapat kelebihan ini bukan karena aku alim, kada. Tapi aku dapat kelebihan ini karena karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata. Nah, kada bak aku Sidin, kada bak aku alim, kada. Karena kenapa? Karena orang yang diangkat jadi waliullah bukan karena alim. Jakah karena alim iblis dulu jadi wali. Orang diangkat jadi waliullah bukan karena zuhud. Banyak ya orang zuhud kada sampai makam jadi wali. Soleh aja cuma dapat maunah. Nah, jadi banyaknya orang yang diangkat jadi waliullah itu karena adab. Itu banyak karena adab. Nah, diantaranya siapa sahabat tuh? Uwais Qarni. Uwais Qarni itu muhasidini bano becalak. Calak tuh Jawa bahasa kita belang, belang abang-abang awak Sidin banyak. Tapi karena Sidin bakti dua kuitan, lalu kuitan Sidin berdoa, Sidin pun berdoa, lalu dikabulkan oleh Allah doanya, hilang calak tadi. Limbah hilang calak, timbul sedikit lagi di hidung. Nah, buan abang di sini. Uwais Qarni ini orang yang hendak menamui Rasulullah tapi kada ketemu karena Rasulullah waktu itu perang.
sidin bakti benar dua kuitan. Sehingga Rasulullah waktu itu dua sahabat bepadah, wahai para sahabat, bilanya kalian bertemu dengan orang yang bernama Uwais Qarni, kalian minta doa doinya karena doanya mustajab diijabah oleh Allah. Ayo bayangkan siapa Uwais Qarni? Uwais Qarni gak ada sebuah ketemu dua nabi. Uwais Qarni bukan orang alim. Uwais Qarni cuma orang nama ngembala kambing. Lalu dibanding dua sahabat deh, kurang alim apa sahabat orang yang bertamu dua nabi, sahabat orang rancak bebanderan dua nabi, tapi nabi menyuruh sahabat minta doa Uwais Qarni. Berarti Uwais Qarni ini wali yang diangkat karena derajat adabnya yang tinggi dua kuitan. Nah jadi orang diangkat jadi wali itu bukan karena kehebatannya ada, tapi karena adab. Nah adabnya dua Allah, adabnya dua manusia. Nah kini nih bubuhan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Sanggul. Nah sampai tiba masanya ketika itu rancak sidin bertamu, wasiatlah Datu Sanggul bila nyepian bulik. Syekh Muhammad Arsyad nih di wasiat sidin, tolong ulun bawakan kain putih 7 lamban. Nah minta bawakan kain putih 7 lambar sidin. Limbah itu sesudah itu sidin bulik Datu Sanggul, bulik Datu Sanggul kada sapa lawas, bulik Datu Kalampayan, meninggal Datu Sanggul kadada yang memandiakannya, kadada yang menyembahyankannya. Kenapa? Karena orang takutan sidin ini orangnya mati kafir. Kenapa? Orang rancak kada berjumaat. Alangkah takajubnya orang ketika itu tiba-tiba Datu Kalampayan, ulama besar yang dikenal ulama yang datang dari Mekah, masyhur ketika itu datang maelangi takziah kewadah Datu Sanggul. Takajutan orang melihat, lalu dikuyakan oleh Syekh Muhammad Arsyad bahwa Datu Sanggul adalah seorang waliullah. Kan kada salah sidin bawa kain putih 7 rahat itu juga kain putih itu dipakaikan sagan sidin, lalu sidin dimakamkan ditatakan rantau. Adapun kisah dalam kitab berencong itu ikhtilaf, ada yang mengatakan riwayat sejarah itu adalah diskusi sidin antara Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dan Datu Sanggul. Ada juga satu riwayat di dalam manakibnya Datu Nuraya, itu kitabnya Datu Nuraya, Datu Panjang ada Allah. Datu Panjang itu. Nah, jadi Datu Panjang ini kisahnya sidin waktu itu Datu Suban. Datu Suban itu peguruannya para wali. Nah, ada di rantau. Pokoknya di rantau tuh nah, ada makam-makam tuh berarti peguruannya Datu Suban. Nah, jadi Datu Suban ini bisa pengajian kayaknya dalam rumah, sekalinya tiba-tiba ada raksasa timbul di muka rumah. Nah, ini menakibnya kayak itu. Jadi pas raksasa timbul di muka rumah, takutan orang dalam rumah, ada mengambil parang, ada mengambil tombak ditamati oleh Datu Suban di sini. Jangan kita takuni dulu. Badi paraki ditakuni, pian mulai mana? Sidin ucap la ilaha illallah. Ditakuni pulang nang ketiga, nang kedua, pian mulai mana? La ilaha illallah. Takunan yang ketiga sama jawabnya la ilaha illallah. Lalu rabah Datu Nuraya tadi. Bayangkan rabahnya orang ganal tuh bayangkan. Limbah rabah si Datu Nuraya ini diisi tas, diisi kantong, dicolok oleh Datu Suban. Kantong itu ternyata isinya adalah kitab berencong. Nah asalnya lalu kitab berencong itu diserahkan dua Datu Sanggul. Itu ada dua riwayatnya itu, cuma kita kan monting itu kata kalau pena kepala kita beneran timbul berencong baca itu. Ada kita kadang monting itu dan kita unting bahwa apa mereka para kekasih Allah tidak kepentingan dengan dunia, kepentingan mereka hanya kepada Allah, hanya kepada Rasulullah. Bahkan diri pribadi mereka tadi hilangkan, aku nih lain orang alim, aku nih orang biasa, aku bisa begini bukan karena kehebatanku tapi karena karunia Allah. Oh itu kehebatan orang bahari. Ini hanya hafal hadis sebutin jenggot dipanjangi, dahi dihirangi, bid'ah aja. Bid'ah aja. Bilang harat banget. Kemacan. Nah, jadi singkat cerita,
Datuk Kalampayan bulik, limbah bulik, Sidin lalu mendidik anak cucu, lalu Sidin mau olah lahan, mau olah kampung. Nah limbah Sidin mau olah kampung itu, Sidin buka kampung, lalu Sidin ngarani kampung itu kampung dalam pagar. Nah itu biasanya. Lalu Sidin kayak apa caranya supaya kampung ini nang asalnya hutan jadi kampung nang produktif. Arti produktif itu kampung nang kawan usahai. Kan ngaran kampung hanyar di tengah hutan. Lalu Sidin memikirkan kayak apa caranya murid-murid Sidin kawa rumah, anak cucu Sidin kawa beladang, berataan masyarakat nyaman juga kawa rumah. Akhirnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di samping Sidin mengajar, Sidin bergelut di kampung, apa rencana Sidin olah irigasi. Dan Sidin kadang nyuruh kampung. Nah, di antara karamat Sidin berjalan membawa tongkat. Tongkat Sidin itu digores Sidin sepanjang jalan. Limbah itu ada sapalos turun hujan. Limbah ada sapalos turun hujan lalu timbul jadi anak sungai bekas goresan Sidin tadi. Iya, dingarani Sungai Tuan. Nah, Sungai Tuan itu. Nah, jadi ulun tetamu itu waktu itu 2015 diarah ke Kalampayan lalu hujan. Nah, limbah hujan itu sampai di Sungai Tuan tuh tak singgah di rumah orang tuha mana orangnya. Belum kan tahu juga asalnya Sungai Tuan ini nggak kenapa jadi Sungai Tuan. Nah, limbah itu Sidin masuk nang Sidin. Ada kayak ulun di luar aja, paling setempat di hujannya. Kayaknya Sidin mau pati di luar duduk. Itu ulun takut nih izin kayaknya. Kenapa? Orang di sini orang menyambat sungai ini Sungai Tuan. Nah, lalu dikisahkan Sidin. Nah, ternyata di dalam Menakib ini ada kisahnya. Nah, ulun kira kan kil-kil aja, ternyata memang di Menakib memang seperti itu kisahnya. Hang wali kadang muyuhi orang ada dan Sidin masyarakat. Nah, karena Sidin dijadikan oleh Allah sebagai walinang masyhur. Jadi singkat cerita Sidin mendidik anak cucu, banyak anak cucu nang alim, lalu Sidin hendak mengirim. Sidin kirimi anak cucu Sidin. Nah, diantaranya Al-Alimul Allamah Qadi Haji Abu Naim bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau kirim ke negeri, ke negara, nah dan mendapat zuriat yang alim-alim di sana. Nah, jadi ada anak cucu oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini yang dikirim ke negara. Karena Sidin mitihi anak cucu Sidin ini alim, mbah alim, menghendaki pulang orang dapat juga kayak apa juga supaya orang alim. Nah, itu sifat orang alim, hendak mengalimakan orang, bukan hendak bumuli orang. Ini banyak orang alim hendak bumuli orang. Jangan sampai jadi orang kayak itu. Kita jadi orang alim hendak mengalimakan orang. Nah, karena untuk ilmu itu disuruh alim kada alim urusan Allah, yang penting niat dulu melakukan orang lahan untuk ilmunya. Kayak majelis, akhirnya ada majelis di kampung. Nah, Al-Alimul Alamah Mufti Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari setelah kawin di Martapura, beliau dikirim ke Marabahan dan kawin di Marabahan melahirkan Al-Alimul Fadil Haji Abdul Somad. Nah, yang berkubah di Marabahan Syekh Abdul Somad. Nah, dan beliau dikirim lagi ke negara dan kawin di negara melahirkan Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Tosim. Yang selanjutnya Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Tosim dikirim ke Pontianak melahirkan Haji Muhammad Yusuf, dan Haji Muhammad Yusuf inilah yang membangun pondok pesantren di Pontianak pertama kali. Itu luar biasa. Cocoklah. Kenapa jadi alim-alim anak cucu beradaan? Nah, tuhfazul aulad wa auladul aulad bi taatil aba'i wal ajdad. Dijagai anak cucu nih beradaan jadi orang alim, jadi orang soleh. Kenapa? Karena ketaatan bubuhan datu-datunya. Iya, tadi kisah pertama. Abahnya Datuk Kalampayan malam Lailatul Qadar berdoa, keturunan Sidin jadi orang alim. Nah, itu jangan doa sugih aja, sugih limbah habis duit apa habar dikubur. Kalau kita berdoa bisi anak-anak alim sampai hari kiamat dapat kita melajariahnya berataan. Mudah-mudahan kita dianugerahkan oleh Allah keturunan yang saleh dan salehah berkat Datuk Kalampayan. Amin. Harapan kita mau itu ginian kah, lakian kah, pokoknya mudahan ya anak kita ini membawa kita nyaman di akhirat. Nah, jangan mengalihi kita. Nah, Al-Alimul Allamah Mufti Haji Ahmad bin Haji Abdul Latif. Nah, ipar Syekh Muhammad Arsyad yaitu adik tuan buat istri Syekh Muhammad Arsyad. Jadi Datuk Kalampayan ini bisi bini sini bisi adik. Nah, alim juga ipar ternyata saat ipar to alim daya Pak dikirim ke Brunei Darussalam. Beliau terkenal dengan sebutan Datuk Ahmad Mufti Banjar, wafat di sana dan dimakamkan dekat kampung
air seberangan dengan istana Nurul Iman Brunei Darussalam. Wah, jadi majelis Nurul Iman itu ngaran istana itu. istana di Brunei Darussalam. Nah, Al-Alimul Allamah Haji Abu Tolha bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Muhammad Arsyad dikirim ke Tanggarong, Kalimantan Timur, yang mukibah di Tanggarong. Nah, Al-Alimul Allamah Haji Abu Hamid bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad dikirim ke Pontianak. Namun ketika hendak pulang ke Banjar, perahu beliau terdampar di ujung Pandaran Sampit. Nah, dan mendapat sakit di sana sampai wafat dan dimakamkan di ujung Pandaran Sampit. Lagi Al-Alimul Allamah Haji Sa'aduddin bin Mufti Muhammad Ahmad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dikirim Kataneran Kandangan. Nah, Al-Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Arsyad bin Mufti Muhammad As'ad binti Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari terkenal dengan nama Mufti Lama. Nah, ini nang buku bah di mana tuh? Kota Baru kan mana? Nah, Pagetan. Nah, menetap di Martapura sebagai mufti ketika beliau berkunjung ke Pagetan untuk silaturahim serta berdakwah, lalu mendapat sakit dan wafat di Pagetan. Nah, beliau tuh Al-Alimul Allamah Haji Ahmad bin Mufti Muhammad bin As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dikirim ke Belimau Kandangan. Semua anak cucu dan kerabat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang dikirim tersebut mendapat anak dan zuriat yang alim-alim di tempatnya masing-masing. Nah, ini karena doa pada Tuhan. Nah, penting kita berdoa. Mulai amin kita berdoa. Hakikatnya kita tulak ke majelis, tulak dalam rangka kebaikan. Hakikatnya kita harus sorangan. Kita ini membawa keturunan. Nah, kayak itu. Jadi kita membawa keturunan itu sambil berdoa di mana aja ada tempat kebaikan. Ya Allah, misalnya di Kubasi Ano, ya Allah, berkat wali ini jadikan keturunan ulun orang yang soleh dan solehah. Amin. Itu jangan dibuang-buang. Bisi bini aja situ buang situ. Majelis haul yang dimuliakan oleh Allah. Di antara keramat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari adalah, nah, di antara keramat sidik, sewaktu beliau sedang mengikuti pengajian, setelah istirahat beliau berbicara tentang buah-buahan di negeri Banjar. Di antaranya buah durian yang sangat disukai oleh orang Banjar, maka timbullah selera. Lalu Sidin kepingin perhatian Sidin pepanderan lah, ada juga peguruan Sidin situ, murid Sidin, peguruan Sidin ada di situ. Bah duduk pepanderan, lalu Sidin tak ingat dua buah durian. Lima Sidin tak ingat dua buah durian, Sidin menjangkau tangan ke belakang, lalu Sidin andak ke muka, ternyata timbul durian. Nah, ini menyalin ilmunya ya tadi di wadah Datu Sangkul. Kayaknya gitu juga peguruan alim, murid insyaallah alim. Beguru dua orang majazub ya, nompat majazub ya. Beguru dua orang punjunan aja yang munjuk. Nah, itu beguru dua orang penukangan aja yang penukangan. Nah, kini caranya bertukang kayaknya itu. Beguru dua orang wali belajarinya cara kayak cara jadi supaya jadi kekasihnya Allah. Sewaktu di Batawi, Jakarta, nah beliau sempat membetulkan arah kiblat di Masjid Jembatan 5. Jadi waktu itu di masjid itu kiblatnya agak miring sedikit. Lalu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ini turun dakwah sampai ke Jakarta. Limbah itu Sidin sampai di masjid itu, ternyata Sidin melihat arahnya ke depan. Lalu Sidin sampaikan dua bubuhan marbot masjid ketika itu. Limbah Sidin sampaikan banyak orang yang kada percaya. Limbah banyak orang yang kada percaya, Sidin menghadapkan belakang Sidin ke kiblat kayak itu. Nah, lalu Sidin tampakkan kayak ini. Nah, jadi Sidin kiblat, nah jadi Sidin di hati, jadi Sidin. Lalu timbul orang-orang hadir ketika itu melihat kiblat di sela-sela baju Syekh Muhammad Arsyad. Kita nah, dulu ketiak nah. Dulu ketiak, ada karamat, ada karamkut. Jadi nggak ada
Kayak itu juga Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ada preman ya. Ketika itu preman ini nih merampok di pasar, tiba merampok di pasar, buka terseruduk dua awak Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Bah terseruduk rabah, tiba tarabah orang tadi diitihi di sela-sela nih apa nih baju Syekh Abdul Qadir Al-Jilani inya melihat neraka yang menyala. Limbah itu situ sini mencium bati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani lalu bertaubat. Orang wali kada sok madahi nyawalah jangan juntan lah ada sok madahi orang han taubah hati orang. Nah itu tuh sifat-sifat para wali. Nah sewaktu beliau lagi karamat siden membuat irigasi, nah ini kisahnya, maka beliau goreskanlah tongkat beliau ke tanah yang kemudian goresan tersebut menjadi anak sungai yang dapat mengalirkan air yang selalu tergenang ke daerah lahan-lahan yang kering, dan dikenallah sungai tersebut dengan nama Sungai Tua. Nah menurut riwayat kalau beliau hendak ke Banjarmasin untuk berdakwah, terutama kepada ipar-ipar beliau, saudara-saudara atau buat istri iparnya artinya beliau, maka ipar-ipar beliau melihat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari terbang datang dari Martapura ke Banjarmasin, sehingga takjublah mereka dan banyak yang masuk Islam dengan beliau karena dulu banyak orang Hindu masih. Lalu melihat keistimewaan daripada Syekh Muhammad Arsyad, takjub mereka, lalu mereka masuk Islam. Nah hadirin yang berbahagia, dengan memperhatikan riwayat-riwayat tersebut di atas, padahal banyak lagi karamat sidin, cuma lamun kita kisahkan kira-kira sampai jam 12 ada habis kisah sidin ini. Belum lagi kisah sidin di kapal, sidin mengukur banyu, dites oleh bobohan nakoda kapal berapa nih dalamnya jar, padahal mantes nih hendak muhulut tuh artinya madahkan dua sidin. Sidin ini orang alim akhirat aja tapi kata hulu dunia di sidin di sidin padahkan sidin 200 meter kada kurang kada lebih. Panasaran buah nakoda yang ini lima panasaran diukur, ternyata memang 200 meter kada kurang kada lebih, karena sidin ahli palak. Ahli palak sidin kadang kepalakan buroko tuh ahli palak tuh artinya gini, sidin itu sebelumnya mitih laut, timbah mitih laut sidin gugurkan batu, gugurkan batu di sidin batu tuh dengan mata sidin, ternyata Allah Ta'ala memang menulis kasyaf. Limbah itu dihitung sidin berapa menit batu itu sampai ke dasar. Diambil sidin cangkir, dibuat di sidin banyu laut, limbah itu batu tadi dibuat sidin di cangkir plung. Nah di sini berapa mikrodetik nah di cangkir itu dihitung sidin mikrodetik, digabungkan sidin sampai ke bawah, ternyata dihitung sidin 200 meter kada kurang kada lebih. Kurang ahli palak luar biasa. Jangan gitu inya nah mitihi daun nyur nih, daun nyur misalnya brak ya gugur, ketahuannya tuh bilahannya ada berapa bilah. Karenanya ahli palak ini menghitung berapa sentimeter, berapa meter kali berapa meter, begitu pulang lawasnya gugurnya ini nah berapa menit sampai berapa butingnya itu tahu. Itu bukan ahli palak. Cuma sidin kasyaf, kada ahli palak aja. Nah, maka dakwah Syekh Muhammad Arsyad tersebut ke segenap penjuru bukan saja di Kalimantan Selatan, sehingga sampai ke Kalimantan Timur, ke Kalimantan Tengah dan wilayah Kalimantan Utara. Di samping Syekh Muhammad Arsyad berdakwah bil lisan, beliau juga dakwah bil kitabah. Nah, kayak kita majelis kan baca kitab, sidin selain ceramah kan pelosor sidin baca kitab juga di rumah. Banyak beliau menulis kitab, dan di antara karangan beliau yang terbesar ialah kitab Sabilal Muhtadin. Orang Banjar hendak mengenang jasa-jasa kebaikan sidin, lalu orang Banjar mengolah masjid, ia namanya Sabilal Muhtadin. Orang katakan rantau hendak mengenang kebaikan-kebaikan daripada datu nang dirantau itu, maka orang bolah rumah sakit, ngarang rumah sakitnya apa itu ngarannya, rumah sakit Datu Sanggul. Orang bahari itu ya nang gang-gang tuh ada ngarang Gang Jamaluddin, ada ngarang gang apa misalnya, karena orang mengenang bila orang menyambat ngarang sidin tak ingat sidin bahari. Nah kayak itu gang apakah gang tiga masjid, gang hijrah, karena orang nang hendak parak dua masjid itu mesti orang anak berhijrah. Nah dan mendoakan orang nang kada bisa turun ke masjid supaya berhijrah.
itu. Jadi gampo ada anggarannya. Itu orang. Dan sampai juga Sidin berdakwah sampai ke Jawa, Sumatera dan Malaysia. Orang Malaysia, orang Melayu, kada kawa membaca kitab Sabilal Muhtadin keganalan, lalu dirangkum menjadi Parukunan Melayu. Parukunan Melayu, yang tipis-tipis tuh. Parukunan Melayu itu dinukil dari kitab Sabilal Muhtadin. Sampai ke sana Sidin terkenal. Lebih kurang 41 tahun beliau berkiprah di dalam berdakwah, baik secara lisan, tulisan maupun dakwah ilham, dalam rangka mencetak anak cucu serta para murid lainnya untuk menjadi alim lagi zahid. Kada alim aja zahid dilajari dengan penuh gairah dan semangat. Akhirnya lesulah jasmani dan lemahlah tenaga, sehingga suasana haru bercampur dengan kecemasan selalu menyelimuti jiwa anak cucu dan kerabat, karena khawatir kehilangan orang tua, ayah, nenek dan pembimbing mereka di dalam meniti kehidupan. Akhirnya kecemasan dan kekhawatiran ditinggalkan, tak dapat dielakkan lagi, karena pada malam Selasa tanggal 2 Syawal 1227 Jaddina Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari pergi meninggalkan anak cucu, kerabat, para murid dan yang mencintainya menghadap Khalik Rabbul Izzah. Antara Isya dan Maghrib di rumah beliau di dalam pagar. Akhirnya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awan mendung yang telah menutup kecerahan daerah kerajaan Banjar, terutama di kampung dalam pagar dan sekitarnya, kini menumpahkan air dengan sangat derasnya. Seiring dengan derayan air mata duka anak cucu dan kerabat serta para murid karena kepergian ayah dan pembimbing rakyat yang tak akan kembali lagi. Hujan pun turun dengan lebatnya sehingga membanjiri sungai-sungai yang memungkinkan dapat melaksanakan wasiat Syekh Muhammad Arsyad untuk dimakamkan di Kalampayan. Syekh Muhammad Arsyad ini kasyaf, Sidin hendak meninggal, Sidin kuburkan aku di Kalampayan. Nah itu kenapa? Karena Sidin tahu pas Sidin meninggal pasti sudah hujan dari ketahanan. Hujan kada ketahanan, kampung dalam pagar banjir, Lok Gabang banjir. Lalu akhirnya Sidin sesuai wasiat Sidin dikuburkan di Kalampayan. Nah itu tuh wasiat Sidin. 2 abad sudah beliau meninggalkan anak cucu dan zuriat, namun harum semerbak nama beliau masih terasa oleh kita dengan aroma sejuk yang seakan kita berada di zamannya. Kita mengesahkan Sidin rasanya semalam Sidin. Nah, Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar wa tagamadahu birrahmati ana al-laili wan nahar birahmatika ya arhamar rahimin ya ghaffar waj'alillahumma fi qabrihi adya wan nur wal fushata was surur wal bahjata wal hubur innaka malikun rabbun ghafur. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah wasiat Sidin kita baca supaya kita tahu kepada anak cucu dan para peziarah kaum muslimin dan muslimat, tertulis di papan yang terletak di makam Syekh Muhammad Arsyad. Beliau berpesan kepada anak cucu dan zuriat serta peziarah kaum muslimin dan muslimat yang berziarah ke makam beliau hendaklah membaca pertama qul huwallahu ahad 13 kali, yang kedua salawat 14 kali, yang ketiga qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali, Al-Fatihah sekali. Kemudian hendaklah membaca doa. Ini karena kita baca doanya, karena ini doa adalah doa arwah susunan Sidin. Nah jadi doa arwah susunan Sidin ada doa arwah panjang dan doa arwah pendek. Nah kita baca handapnya, mengambil karamat, mengambil berkat daripada karangan Sidin, sekaligus supaya ini menjadi wasilah kita dengan Sidin, dan juga ini menjadi amal jariah sagan Sidin. Nah insya Allah selalu dirahmati oleh Allah dan rahmat berkatnya sampai kepada kita seberataan. Amin ya rabbal alamin.